Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah August ni 28, tlawngkai ni li, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Marami veve do awknak ah kap hnih in thi le hliamtuar an um. Rangoon ah damlo Chin mino pakhat an kai. Kyaukphyu khuapi do awknak pawl ah ralhrang 200 hrawng an thi zo. Ralhrang hmunpi an kahnak ah ralbawi pahnih telin minung paruk an thi. Yiphyu peng ih zarhkhat sung do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin 36 lenglo an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Marami veve do awknak ah kap hnih in thi le hliamtuar an um. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng Mara hmunram ih umhmun khuar CB sungtel MDF le CC sungtel CDF Mara pawl karlak do awknak nasa ten a suak ih kap hnih in thi le hliamtuar an um veve, tiah theih a si. CB sungtel MDF le an ṭuanpi pawl in thazaang tampi hmangin CDF Mara headquarter an rak nor ruangah kan dung July ni 14 ihsi thokin kap aw ciamco an si, tiin CDF Mara ih thusuah vekin theih a si. An kah awknak hmun cu CDF Mara hmunram CDF Mara headquarter kiangah a si. MDF lam in hmunram an rak nor ruangah kap aw thok an si. Annih cun Mara hmunram ah anmah MDF siar lo zohman in ralthuam nan kai lo ding an ti ih CDF Mara pawl thianfai ṭheh an tum tiin kan thei, tiah Mara pacang pakhat in Zalen Media a sim. Tufang hi Matupi peng le Thantlang peng rihtawknak ah an kap aw rero lai ih do awknak sosan tuk ruangah tualsungmi pawl khal hmunhimnak ah an tlan, tiah khuami pawl hnen ihsin theih a si. Mara hmunram ah Marami veve an do awknak thawn pehpar aw in kap hnih hruaitu pawl thuhla sutfiang dingin kan phone rero nain biaktlang an thei hrih lo. Kap hnih do awknak pawl ah MDF le an ṭuanpi lam ihsin minung pali an thi ih CDF Mara lam khalah sungtel ṭhenkhat thi le hliamtuar an um ve tiin thuthang a suak nain kan nemhnget thei hrih lo, tiah Zalen Media cun a tarlang. MDF, CB le AA ralkap pawl in CDF Mara headquarter la dingin hmunram an rak nor ruangah mipi pawl khualtlawn veiva lo ding, mi panga hnak ih tam umkhawm lo ding, tlawnginn pawl khar hrih dingin le a hleice in Sawming tlangtluan Mara hmunram sung um tualsung mipi pawl in ṭhaten thusuah thlun dingin kan dung August ni 25 ah khan CDF Mara in thu an suah zo. Rangoon ah damlo Chin mino pakhat an kai. Rangoon khuapi North Dagon peng number 48 veng ih um sizung suak pekte damlo Chin mino Mordis Lalvencuang kum 22 cu August ni 23 zan nazi 8 hrawngah khan Bathu inn kiangah civil form hruh mibur khat in an kai ih tuini tiang a thuhla an thei hrih lo ruangah mangbang aan hai in an hawl rero, tiah amah thawn naivai ih um mi pakhat cun a sim. Kaitawngtu Mordis Lalvencuang hi damlo a si. A kawng ah bol a um ih operation ṭheh pekte sizung suak pek a si. North Dagon peng number 48 veng ih um Bathu inn kiang ih a veivah lai ah an kaimi a si. An ahnak hma a dam fel hrih lo ih a veivah caan khalah ṭhaten a feh thei hrih lo. Cuih tlunah zunthlum le thisen thlum nei a si ih si hmanten a ei lo ahcun a natnak ruangah thi thei dinhmun khal a si. Tuvekin kai a ton ruangah a upa cu a thinhar ngaingai, tiah amah thawn naivai umtu mi pakhat cun sim. Tulai cu Myanmar ram sung hmun tinkim ah ralhrang in ralkap ṭuan dingin mino pawl lo thei loin an kai ih lakphak dawr le biar dawr pawl khalah civil form hruh in mino pawl an kai rero ruangah a hleice in zan hnu ahcun pawn leng suak lo dingin Yangon ih um pawl cun an sim. Kyaukphyu khuapi do awknak pawl ah ralhrang 200 hrawng an thi zo. China project pi pawl umnak Rakhine ramkulh Kyaukphyu khuapi do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin mithi an tam tuk zo ih AA pawl nor peh thei nawn loin dung an sip thluh, tiah hmunram um thuthang hram pawl in an sim. Tui an do awknak hmun pawl ah ralhrang mithi ruak pawl tutiang an um phengpheng lai, zohman latu an nei lo. Likhamaw lamah minung tam tuk an thi ih zoh ngam ci khal a si lo. AA pawl in an kharkhum ngah ih a zatel an thi, tiah thuthang hram cun a sim. Cumi hnu ihsin ralkap kawngsil in AA pawl an nor peh thei nawn lo ih tuarnak neknek in dung an sip thluh. Tui kan theih cin ahcun Mindat ṭawng lam ih hmunram nortu Kawl ralhrang pawl cu Piaisi ki lamah dung an sip ih, Pinsi lam ih lut hmunram nor ralhrang pawl khal Likhamaw lamah dung an sip zo tiin kan thei. Cuih tlunah Tapiuṭawng lam ih lut hmunram nor ralhrang pawl khal Cetṭing lamah tuarnak neknek in dung an sip thluh. Ceuphiu do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin a mal bik 200 hrawng an thi. Ralkap Kawngsil cun mithi an tam tuk ruangah hmainor pe thei nawn loin dung an sip ih minung an kom sal rero nain AA pawl in sniper thawn an kap pe ringring ih ralbawi ṭhenkhat an kah thatmi khal a um. Tufang ahcun boruak dai hrih nain a rei hlanah do awknak sosang sal thei. Atu vekin Kawl ralhrang lam ihsin mithi an tam tuk ruangah Ceuphiu khuapi an rak kuatmi ralbawi pawl le palik officer pawl khal a tlansuak an um rero zo, tiah thuthang hram cun sim. Tulaifang Rakhine ramkulh sung ralkap kawngsil in vanzam in bom an thlak reronak khal Ceuphiu do awknak pawl ih mithi an tam tuk ruangah cumi thungrulnak a si, tiah zingzoitu pawl cun an sim. CDM Captain Zin Zaw cun Ceuphiu do awknak ah AA lam in hmai an nor rero thlang. AA lam in an neh tuk thlang ruangah ralkap kawngsil in hmun tinah bom an thlak hrim tiin ka hmu. Cun Ceuphiu do awknak cawkbuai dingin Sittui lam ihsin Punacun lamah ra her an tum in a lang, tiah CDM Captain Zin Zaw cun a sim. Ralhrang hmunpi an kahnak ah ralbawi pahnih telin minung paruk an thi. Paku ramṭhen Ṭawngu hrambun ralkap kawngsil ih thlanglam ralhrang hmunpi sungah 107 millimeter shot rocket panga an kap ih ralbawi pahnih telin minung paruk an thi. Ralbawi inn le baṭai pawl an kang, tiah Brave Warrior for Myanmar, BWM ih ṭuanvo neitu in a sim. August ni 26 zinglam nazi 10 le minit 35 hrawngah khan BWM kaihhruainak in Mawngṭeng Night Civilian Defence Force, Anti-Coup People Liberation Force, Tanṭawng thlanglam Special Fighter Sakhe le KNLA Brigade 2 Battalion 5 ṭangrual pawl in Ṭawngu hrambun ralkap kawngsil ih thlanglam ralhrang hmunpi sungah BWM Mission 45nak hmin in 107 millimeter rocket panga an kap ih rocket pali an kap lut ngah thei. Bom puak ah ralbawi picang pahnih le a dang sinak nei cin ralbawi pali a hmun rori ah an thi hngal ih minung pali in hriamhma an tuar. Ralbawi inn pakhat le tlangval pawl umnak a hrekkhat a kang, tiah an sim. Thlanglam ralhrang hmunpi ih siatsuah umzat pawl cu BWM in kan theih ban cin tawk thuthang hram pawl hnen ihsin thu kan donmi pawl komkhawm ih kan tarlangmi a si. Kawl ralhrang pawl khuitawk hmun ih an um khalah an him nawn lo, tiah BWM ṭuanvo neitu cun a sim. Ralkap kawngsil ih thlanglam ralhrang hmunpi cu Karen ramkulh, Karenni ramkulh le Shan ramkulh thlanglam ih um dothlengnak hriamkai pawl hmunram nor rerotu ralkap kawngsil ih an rinsan bikmi ralhrang hmunpi a si ruangah an donak a si. Ralkap kawngsil hin an ralhrang hmunpi hman an kilhim thei nawn lo ti hi a langfiang tuk zo, tiah BWM cun an sim. Yiphiu peng ih zarhkhat sung do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin 36 lenglo an thi. Ṭanintai ramṭhen Yiphiu peng ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu dothlengnak hriamkai pawl in nitin an rak do ih August ni 19 ihsin ni 25 tiang do awknak nasa ten a suak, tiah MSRF in mipi an theihter. Yiphiu peng Kawhlai khua kiangah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu MSRF le an ṭuanpi pawl in an rak kap. August ni 19 ihsin ni 25 karlak sungah hin ni 21 ni siar lo nidang hmuahhmuah ahcun do awknak a um ringring. Cuih do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin 36 lenglo an thi ih Khamaya 409 Battalion ihsin Major pakhat telin ralhrang tampi in hriamhma an tuar. MSRF thupuangtu Mi Ṭala Ngian khal in ka sim theimi umsun cu Yiphiu peng ah do awknak sosang tuk lai, kan boruak sosang tuk lai, tiah media sim thei. Ralkap kawngsil in number 8 lamzinpi control sal thei dingin hmunram in rak nor. Kan kah awk lonak ni hnih a rei zo nain khatlam le khatlam tiarcia ṭhepṭhep in kan um. Ralkap kawngsil cun nitin rori in hriamhreipi an rak kap, tiah PDF hotu Yebo Soda Ku in a sim. MSRF in nitin do awknak thuthang an tisuahmi ahcun August ni 19 ah khan Kawl ralhrang 150 rual lai thawn hmunram nor pawl cu Kawhlai khua le Mayanchawng khua karlak ah siseh, Yiphiu peng Kawhlai khua le Mayanchawng khua kiangah hmunram nor ih lut Khalaya 282 Battalion ihsin Kawl ralhrang 80 rual pawl thawn siseh, nasa tein an kap aw ih Kawl ralhrang lam dung an sip sal. August ni 22 ah khan Mayanchawng khua kiangah hmunram rak nor saltu Kawl ralhrang pawl thawn an kap aw sal ih August ni 23 khalah Kawl ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak Mayanchawng phungki tlawng sungah mipi ralkap pawl in an luhcilh ih minit 30 hrawng rei do awknak suak. August ni 24 ah Mayanchawng khua ihsin Maichause khua ah hmunram nor saltu Kawl ralhrang pawl thawn ṭum li an kap aw. August ni 25 zing khalah Yiphiu peng number 8 lamzin kap ih um Tayamun khua ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl thawn an kap aw ih ṭangrual lam in drone in bom an rak thlak. Ni ruk sung do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin 36 an thi ih mipi ralkap ṭangrual lam ihsi cun mithi le hriamtuar an um lo, tiah an tarlang. Hi raldonak pawl ah tualsung hriamkai lam ihsin MSRF, PDF Biuha 33 ihsin Dona Kulam 2 YGF, Dona Kulam 3 KBDF le Yi Bilu Battalion, ABSDF Battalion 1, Yi Tinghet, RMA, MSDF, KNLA Brigade 6 Battalion 27 le KTLA pawl an ṭangrual, tiah MSRF cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.